Onorá yiántu 2 din age lótiyoré dekódde social midiyar mazé kintu bilkúl andár óigiyoi. Aziya aññí bídiyo ibár mazé hoiyúm de 2012ttú lótiyoré 2025 foijjonto Malaysia zaibar cómot mazé hodúggún manúic moijjé dé. Hobar foijjonto Ruáingga manúic Malaysia giyé, hodún hóti óiye de yían uggúa bídiyottu onorá zani faribá. Aññí 2 din age banai félaitám bídiyo, añáttu ekká risác goitté deri laiggé, étalla bóliyoré bídiyo leit goríyoré aiyédde. Mogor 2012ttú lótiyoré 2025or bútore ebbar noó, duibar noó, 14 bar giyé dé éilla uggúa aññí rikod ainní. Ziín zanon añáráttu kintu bicí zoruri. Zeén néki añárár zekkán Arkan asé, kintu Ruáingga manúic Malaysiar mazé zai cúru dóijje dé iín 2012r mazé. Ze sular mazé faácthík Ruáingga manúic Malaysiar mazé za cúru goijjé, é sular mazé kintu 300 foijjonto giíl ekbaror mazé. Zeéré kissú but Bormár hañsar mazé zaiyóre bazí giílgoi, ar hokkán butor honó informécon foijjonto náfa. Toi 2013r mazé yó 300 foijjonto Ruáingga ókkol Teknafar de Tháilenor doriyar mazé becá-becí but ókkol uldhi giílgoi, rasta nodekíyoré. Ziyánor zoriya kintu 200 foijjonto maincé zan áraiyé. 2014r mazé yó 400 foijjonto Ruáingga ókkol Malaysia zar. É 400 maincóttu kintu becá-becí manúic ókkol mori giílgoi. Ze sular mazé investigation gorér, é sular mazé dekédde Tháilenot adde Malaysiar bordaror mazé boóut Ruáingga manúic ókkolóre kintu kemor mazé gólai raikké. Tháilenor mazé zaiyóre uggúa thiañ usól goré hoóde yá, é zaga yíanor mazé eriya. 2015or mazé yó dóde Ruáingga ókkol 800or obar ze sular mazé Malaysia zar, é sular mazé kintu rasta nosini, rasta foórai félaiyé. É sular mazé Ruáingga manúic íinoré butottú tulí loiyé dé Indonesiar kissú zailla ókkol adde Malaysiar maincé. Tóile yíantu becá-becí manúic zettót Malaysia zonor zoriya kintu mori zargói. Insiden ókkolór bodda bodda é sular mazé Ruáingga manúic ekká Malaysia za homai félaiyé ek bosór aníka. Tóile yíantu ammatta 2016tó Ruáingga Malaysia za cúru goijjé. Mogor 2016r mazé homa 150 zon. 2017or fore ze sular mazé Bormár mazé Ruáinggar honó cánti nuaccíl, é sular mazé, ze sular mazé kempór mazé nuwa nuwa Ruáingga aiccé, é sular mazé kintu 250 foijjonto Ruáingga ze ekkán Kosbazaror ilaka asé, yíanottú boóut butor modot loiyóre kintu Malaysia zaibálla bóliyoré kucíc goijjíl. Mogor boóut Ruáingga kintu but dhufíyoré mori giílgoi. 2018r mazé yó dóde 100 foijjonto Ruáingga ókkol butor modot loiyóre Malaysia zargói. Mogor é sular mazé kissú but fanír mazé dhufí giyói, ar kissú butor mazé manúic ziañta accíl. Ehón ze hodún manúic dhuippé hoiyé doriyar mazé Malaysiar ekkán thoónor dháke Langkawi, yá yó 2018or manúic ziín accíl iín ódode Langkawir mazé dhuippíl diya. É kempór mazé yó 100 foijjonto maincóttu kissú manúic faiyé, ar hodún manúic thuthúli gaiyeb óigiyoi, yáni dhufí giílgoi dé eriya. Tóile 2019or mazé yó dóde Malaysia zaibálla bóliyoré 200 foijjonto Ruáingga manúic butor modot loiyóre sófor goijjíl. Tinnán yátoba sairgán foijjonto but. É but íin giíl dé hontú yá Teknafottú. Zeéré 30 zon foijjonto manúic kintu mori giílgoi, 200 foijjonto maincóttu. Tóile argín Malaysiar mazé uçí faijjíl dé eriya. Tóile íin hon sulata, ze sular mazé Covid-19 biyaram neillíl, yáni korona vairas, é thaim íbar mazé yá. Mogor toódde ódode Ruáingga kintu Malaysia za bondó nógoré. Yárfore 2020r mazé yó Ruáingga 500 foijjonto Malaysia zaibálla bóliyoré but loiyóre giyói. Mogor é sular mazé but íinoré kulor mazé honó zone uiththó noder, kiyá Covid-19or ze uggúa biyaram asé korona vairas, íba faraibóu bóliyoré. Tói lagatar 2 mac foijjonto Ruáingga ókkol kintu doriyar mazé báiccíl, honó zone notulédde. Tói las las Ruáingga maincé hána fina hái nofariyóre, 400 Ruáingga maincóttu áit zon foijjonto Ruáingga maincé zan áraiyé, ar zedúggún basi giílgoi ítararé kintu Malaysiar mazé tulí félaiyé. 2021or mazé yó zeéré 100 foijjonto Ruáingga ókkol accíl, Malaysia zaibálla bóliyoré neillíl. Mogor é Malaysia zar nam toó dure, but íinor honó hóbor foijjonto náfa. Iín Saint Martinottú neillíl diya. 2022or mazé yó dóde kissú hom 200 foijjonto Ruáingga ókkol Malaysia zaibálla bóliyoré butor modot loiyóre neillíl. Mogor 200ottú kissú Ruáingga baiccíl dé. Becbák Ruáingga kintu tuai foijjonto náfa. Yáni 20 zon Ruáingga baiccíl eén hoódde, 180 zon Ruáinggaré tuai foijjonto náfa. Báfo yá zeéré 200 manúic giyé, kintu 180 zon foijjonto tuai náfa eén hoódde. Tóile 20 zon tuai fail dé. 2023or mazé yó 150 foijjonto Ruáingga kintu Malaysia zaibálla bóliyoré giíl. Teknafor elakattú buthor modot loiyóre. É sulár mazé kintu decót Ruáingattú úde hóñtoruwá Ruáinga baiccíl dé. É sulár mazé kintu becá-becí Ruáinga ókkol gaiyeb ói gíl goi, tuai náfa. Hóñtoruwá kintu lac fail. 2024or mazé kintu 180 zon foijjonto Ruáinga ókkol Melécia zaibólla bóliyoré buthor modote sófor goijjíl. Mogor é Melécia zadde buth íinor honó informécon náfa. 180 zon Ruáingattú ekkán buth horé añzi gíl goi, thuthúli hóbor uddá náfa. Tháilenor ate hasé. Tóile yárfore 2025 Novemboror mazé ibá óiye dé eriya insiden. Zeré kintu becbák Ruáinga ókkol Tháilenor guijjar dháke zaiyóre, zeré Melécia zadde sulár mazé Tháilenor somondoror mazé dhufi giyói. Ére kissú riport motafek yiáno zana zadde, kissúr buth dhufi giyói dé asé, ar kissú kintu doriyar hañsar mazé zaiyóre kissú dhufi zailé kintu ar kissú basi giyói. Zeré aziyar hóbor motafek 31 zon foijjonto manúic tuai faiyé Ruáinga, ér bútore 18 zon foijjonto mora, 13 zon foijjonto ziañta. Tóile ek estimate motafek uggúa dhata risarc goijjé dé yíanor motafek neillé dé ki, 2012ttú lotiyóre 2025 foijjonto Ruáinga manúic zedúkkun Meléciar mazé giyé, édukkún Ruáinga maincóttu 2800 yátoba 3000 foijjonto Ruáinga ókkolé zan áraiyé. Edúkkun manúic beggín fanir mazé dhufi giyói dé yá. Tóile akír ki óiye dé Ruáingattú, Ruáinga thuthúli kempor mazé notákedde, becbák Ruáinga maa bóinain ókkol kintu Melécia zargói dé, yíanor fisé ki rizen asé? Tóile yíanor fisé kintu boóut dhoilla rizen asé. Foóila cúrur mazé kempor mazé uggúa dhauri sisthem neeli giyói. Yáni thiañ foicá zodi node dé óile maiyafuaindóre biyá di nofare. Tói yiáno zoruri dé ze hodún morotfuain Meléciar mazé asé, ítarallá bóliyoré kintu hámaha kempóttu bou niza foré. Mogor ehón ki óiye, kempóttu bou niza de sisthem íba buthor modot loiré óiye. Ziyánor zoriya kintu Ruáinga ókkolor zanor honó hífazot nái. Arekkán rizen asé dé kiyén hoilé, tóile eré bútore ze hodún Ruáinga maa bóinain ókkol kintu Melécia zar, maiyafuain. Morotfuaindór hotáte bate rakí kiyá, ítara morotfuain, ítara zindigi ekkán zagar mazé táiyore kintu soli nofaríbo. Etólla morotfuaindór gánoré hotá sáidor mazé rakí. Mogor maiyafuaindór zekkán zindigi asé kempór mazé, yíanoré zodi añára tulana gorí dóile yían kintu dudhoilla hísafe maiyafuaindór zindigi kempór mazé soler. Zeén niki honóggua maiyafuaindór femili, zeén taráttu zodi foicá nái dóile, ítara kintu kempór mazé asánor sáñte zérfar óurot di nofaré. Tói ítarattú laásottú rasta honnán tuwa foré, Melécia, bidec, yían. Dusára nomboror mazé hodún hodún maiyafuaindór femili eén asé, zeén tará báfe dé ki kempór zindigittú aró beéthar bidecór zindigi, éng hoiyóre kintu buthot tulí di féle. Óito fare manúic íbattú kintu thiañ yó asé, mogor toódde zérfare kintu buthor mazé tulí dedde, eré notáikko mone hoilé bidecót zai zindigi gorógoi hoiyóre. Tisára rizenor mazé ziyán asé yían óilde kiyén hoilé, bodda ekkán kintu báfe de hotá. Dóro kissú kissú manúic asé zeén tará kintu kodóde zérfain ókkolóre óurot di nofarí Melécia di féler. Mogor ére bútore eén hodún manúic asé zeén taráttu thiañ foicá yó, dón sombottí yó, nam, elóm, sairó mikká thík asé. Mogor toó foijjonto kintu ítara ódode zérfaindóre Melécia bidecór mazé di féler, buthor modot loiyóre. Hotá uánoré to añára beggúne buzí faillám. Zattú nái íba kintu Melécia diyóre dhufíyore eksiden ódde yían dekír. Mogor zattú asé, íbayó zodi dedde óile añára hotá yían loiyóre bodda konfiuconor mazé así. Zeén niki yá onorá ze súlar mazé bídiyo ibá soór, é súlar mazé onoráttu ze maincé bídiyo ibá saár, ze maincór muúntu bídiyo ibá foijjé, é súlar mazé onorá báfodde noókir eéinla fémili de eré yó asé, fólana asé, halamiya mou asé, dolaiya mou asé, itaráttu thiañ foicá asé, itará toódde kiyólla zérfaindóre Melécia di féler. Yiánor kintu dhoilla bodhoilla rizen ókkol asé. Zeén tará ári nofaré, óurot di nofaré, ítara ená der. Ítara ená mojburanir mazé baijjé. Mogor zeén taráttu asé, ítara kiyólla súnsaggán zérfain ginóre diyóre dhali di féledde. Añára Ruáinga cómacor mazé kintu uggúa sisthem neille, zaré añára nam diyí de elómdar maincé dhauri. Yáni dhaurir zoriya honó maiyafuain kempór mazé thuthúli cánti nái. Kiyá, zattú mani maiyafuain asé, ítara becbák fémiliye buzédde, yá añáráttu hoó bosór fore ibá fuzá ói zaiboi de yá. Kiyá hálot éilla óiye de uá. Kiyá añára ziyán dekír, hár ekkán inkam goríbolla bóliyoré, hár eggúa maincé thiañ amodoni goríbolla bóliyoré, thes ókkol diya fore, aite zaite. Mogor duniyair mazé wahíd eén ekkán códori asé, ziyánor mazé honó thes diya nofore. Yían óilde ki, Ruáingar biyá cádir mazé honó thes nái. Ekzámpol, ek thigól diyé morotfuar fémilir torfóttu, tóile maiyafuar fémilir torfóttu tin thigól yátoba sair thigól faibolla bóliyoré Acá goríbou de yíanor honó ferecani ódde nái. Mogor añára honó yián báffilam né. Añárár e hárkotor zoriya, añárár eilla golti rosón iínor zoriya kintu házar házar maincé, házar házar Ruáingga maa boináinde kintu jan árar. Añárár gollot fáisalar zoriya. Añára aksar cómacor mazé toó maa bafottú ki fúni, botgasór sáya dórai didde. E rizon yiánor zoriya yó kintu becbák maiyafuaindóre Malaysia di féler. Kiyá? Ére táile de ítara lak lak thiañ di nofarér. Ki goríbou, oinno ekkán torika nái. Homsé hom Malaysia bidecór mazé di féler de uwá. Oinno honó torika dehá nozadde. Tói añára 80 gól cúna diyóre 60 gól loidde ibár rizon ó ki? Ibá kiyólla bóliyóre loidde? Yiánor fisé yó kintu ekkán bodda rizon asé. Zeén niki onorá zodi hístorir mazé hob bosór fisá soódde óile, yiántu kintu kissú hom 1450 bosór age kintu tú Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kintu uggúa hádis hoóila. Zeré one hoóila de ki, Sóhi Buhári hádis nombor 5090. E hádis ibá kintu Sóhi Muslimor mazé yó asé yá. E hádis ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame maiyafuaindóre biyá cádi goríbolla bóliyóre kintu sairgán kethagori deháiye. Zeén niki uggúa maiyafuaré zodi biyá cádi gorá foredde óile, íbattú don doulot thiañ foicá asé né saá foribóu. Yárfore íbar nosól hoóilla saá foribóu. Yárfore maiyafua íba cúndor né saá foribóu. Yárfore maiyafua íbar dórmo ki, íbar adot ahálak ki, íin beggín saá foribóu. Tóile yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor ummotoré icára goijjé dé, eilla kethagorir maiyafuain biyá cádi goríbolla bóliyóre. Mogor eré zedúggún hotá hoiyé, éduggún beggínoré kintu añára manir. Añára ekkán jinícoré nomanir de yían ki yían hoilé, dindar ola yó notuwai, dórmo ola yó notuwai. Añára tuwaidde ki, thiañ ola. Añárár kintu ki yián ekkán bodda biyaram óigiyoi. Añára imandar ó nosair, nosól ó nosair, cúndor ó nosair, adot ahálak ó nosair, ér bútottu saidde ki, zattú thiañ asé íbaré, thiañ ola saidde. Tóile yíanor zoriya añárár bútore ekkán bodda rosón boni zargói de yá. Ar uggúa hádis asé Sunon Ibni Majár mazé, ze hádisor nombor óilde ki 1845. Ibár mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoóila de ki, beggínottú aré borkot ola biyá cádi óilde ki, ze biyár mazé thiañ foicá hom hóros óiye yían. Tóile yían loiyóre añára buzí faridde, añára de lak lak thiañ, 60 gól, 60 gól loi félair, 80 gól diyóre. Mogor añáráttu yíanor fisé ódde becá-becí thiañ yó hóssa gorá forér. Ze becá-becí thiañ hóssa gorónor zoriya kintu añára bodda bodda mujulís ókkol gorí. Mujulís ókkol gorídde ki, añárár izzottán notáker. Zeén niki tuáñttú 80 gól diyó, fólanarttú 60 gól loiyó. Tóile dec duniyaiye ata hasé añára onorár kintu izzotoré salonor mazé tulíyoré sale. Tóile étolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé, tuáñra óssa biyá cádi goró. Óssa biyá cádi zodi gorá foredde óile tóile añáráttu oinno zonor muótas ówa noforér. Añárár izzottán basi zargói. Mogor añára ki gorír? Añára rokátot nái de tor bodda bodda cóppon ókkol sair, bodda bodda niyot ókkol gorír. Íin kiyór zoriya? Íin har uore? Oinno zonor uore. Onoráre foóila icára goijjí fán, 80 gól diyóre 60 gól faidde óile, tóile 3 gól laf noó niya, íinor uore. Becbák manúic kintu cómacor mazé eilla. Tóile étolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ki edvais diyé ummotoré? Tuáñra óssa biyá cádi goró, óssa biyá cádi goródde óile yíanor mazé Allar borhot ó asé. Tóile añára óssa biyá cádi nogorír. Acá goijjí yíanoré fura goríbolla bóliyóre. Tói fura goittóu zaiyóre ki ór? Añáráttu eilla eilla rosón ókkol boni zargói. Azi aññí loi thiañ, aiyédde hali añár zerfare, añár bóinaindóre, añár oinno oinno egena ókkolóre diya forér. Tóile iínor fisé ze ekkán bodda rizon asé, íin óilde ki, murubbi ókkol. Añára góror mazé ze hodún murubbi ókkol tákir aksar, fémilir mazé yián dahá zadde, ítara údde loibar kéyal gorédde. Mogor añára ki goijjí, rosón banai félaiyí. Ziyánor zoriya aññí yó loir, añáttu nizor fuazzíaindóre diya forér. Ze bafmaye kintu botgasór sáyar mazé tíyaibólla hoór, ítara yián nobáfedde, haliya foóru hob bosór fore añára mori zaiyum boi, e rosón yián zodi tákedde óile, añár fuazzíainde óra nozaibói félla, añár nati futiré dite dite, ítara yián honóttor mazé nobáfer. Ar uggúa hádis asé, Muwatta Malik, hádisor nombor óilde ki 1708. E hádis íbar mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde ki, ze maincé zorurotottú aré bec hóssa goríyoré biyá cádi goríbou, íba añár ummotor bútottu noó. Tóile báfo, e hotá yián kiyólla hoiló, ze maincé zorurotottú aré bicí hóssa goríyoré biyá cádi goríbou, íba añár ummotottú noó. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zobana ibár hotá hoiyé dé yá. Aññí onoráre foóila hoiyí fán zorurotottú aré bec, zettót añáráttu thiañ estemal gorá forér biyá cádir mazé, tóile é halotót añáráttu ki gorá forér? Ek dile tin luwa forér. Tóile eilla adot íinoré sóolibólla bóliyoré tuñí Rosúle hádis ibá hoóila de yá. Sunon Abu Dawudor mazé kintu areggúa hádis asé, zennor hádis nombor óilde ki 2603, ibár mazé Rosúlullah sallallahu aláihi wasallame yián formaiyé dé, zattú zérfua asé yágguaré modot goijjó, yágguaré biyá cádi diyó, yágguaré sádka zariya goijjó. Éilla ze goré íballá bóliyoré jonnotor wada asé en hoódde. Tóile báfo, hoto boro bodda hotá. Mogor añára ackel éi jinis yíanoré foijjonto mani nofarir. Areggúa hádis asé Jamiya Tirmizir mazé, hádisor nombor 1912, ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu aláihi wasallame hoódde ki, zattú tinnúa zérfua asé, yátoba tinnúa foijjonto bóin asé, ítarar lóiyoré bála goríyoré hotábattára hoiyó. Tói yágguallá bóliyoré jonnot asé. Tóile honóggua maincóttu zodi tinnúa bóin yátoba tinnúa zérfua tákedde óile, tóile éi manúic íbaye zodi bóinan íin lóiyoré, zérfuain íin lóiyoré bála bafe zodi hotá hoóde óile, ítarallá bóliyoré jonnot asé hoódde yá. Areggúa hádis asé Sóhi Muslimor mazé, hádisor nombor óilde ki 2631. Ibár mazé tuñí Rosúlullah sallallahu aláihi wasallame formaiyé dé ki, ze góror mazé uggúa maiyafua asé, éi maiyafua íbaré kíyal goijjó, yágguaré sóiyi rasta ókkol daháiyo, yágguaré elóm foráiyo, tói tarfore yágguaré sóinlo. Tói eilla ze maincé ham iín goré, éi manúic íballá bóliyoré jonnot garanti hoódde. Tóile báiyain ókkol soó sai, ki cúndoijja hotá, mogor ackel añára cómacor mazé ki gorí, elóm foráide haré, ze amodoni gorí fare ítare, morotfuaindóre. Añára kintu maiyafuaindóre elóm foráre priority foijjonto nodi. Maiyafuaindóre elóm foráito saidde óile, íbaré elóm foráiyeré ki goríyum, íbate amodoni gorí nofaribó. Tóile añára akser maincé eilla bafíya. Sura Nehel, síyara nombor 16, ayat nombor 58 de 59 mazé Allah subhánahu wa taalaye hoódde, zérfuaindóre duk nodiyó, fuzá bóli tháriyoré. Zérfuain hoóde íin Allar amanot adde, Allar borhot hoódde tuáñr góror mazé. Ítararé honókkan duk noditó hoódde yá. Ítararé fuzá nobuzíbolla bóliyoré hoódde. Tóile Sura An-Nisa, síyara nombor 4 nombor, ayat nombor 4 or mazé Allah subhánahu wa taalaye hoódde, maiyafuain ókkolóre ítarar mehér don zoruri. Sóhi Buhárir mazé areggúa hádis asé, hádis íbar nombor óilde ki 5091. Ibár mazé Rosúlullah sallallahu aláihi wasallame formaiyé dé ki, ze sulor mazé maiyafuaré maiyafuar mehér zodi diya zadde óile, éi sulor mazé zodi maiyafuaye dedde sulat yián hoódde óile, ói eddúr óile kafí óiye. Tóile éi sulor mazé Allah subhánahu wa taala becá bicí kúci ó hoódde, maiyafua íbar cúkuriyar lofzó yían fúniyoré. Tóile aró boóut kintu important hádis ókkol asé, hádis bicí ói zargói hísafe kintu aññí ar quotation nogorír, onorár muúntu nuanír, ze hodún hás asé, bicí important añáráttu zana dorhar, íin onorár muúntu anílam de yá. Tóile báiyain ókkol, añáráttu sistem yiánoré hótom gorí féla foribó. Tóile kempór mazé añára akser dekídde kintu Ruáingga manúic aijjó foijjonto kintu bála asé, ze hodún Ruáingga hoicca fuain uçér ítara. Ítarattú aijjó foijjonto kintu óurór jinícor uzu, óurór jinícor uore lalsí nái. Mogor maa baf ókkole, femili ókkole gólai didde añára, théli théliyoré lalsí. Mogor lalsí gólai diyoré gunári har, óde óde añárar. Ek thaimor mazé aññí loiyúm, arek thaimor mazé añáttu diya foribó. Tóile añára akser ki báfi, loi fari de yíanoré báfi, di fari de yíanoré nobáfi. Mogor éilla adot banadde manúic íinte duniyaittú fúrai zaibói, but fuabáttu duk tái zaibói. Ó Allah, añárar Ruáingga maa bóinaindóre, añárar Ruáingga koumoré Allaye basók. Eén hodún femili asé, zeré añára nize baze deikkí de, fúinni de, tuáñr bóine zodi, tuáñr báiye zodi bidecóttu zodi thiañ dedde óile, tuáñre añára uoror tokkar mazé rakíyum, bólke kintu lamitó foijjonto nodiyúm. Mani eén hoitó saádde, tuáñr bóin adde báiyainde zodi thiañ dedde óile tuáñre izzot diyúm, noóile nodiyúm. Clearly eén hoitó saádde yá. É zal íinor mazé úde aññí no, úde tuñí no. Ére amir sáf óggoi, moloi sáf óggoi, mastor sáf óggoi, beggín bazi giyói lain ibár mazé. Añára eilla yó hodún manúic deikkí, ze góror mazé kintu bou yó amir sáf, zamai yó amir sáf. É góror manúic íine hoóde ki, tuáñr bái adde bóine zodi thiañ dedde óile tuáñre añára bicí usol tokkar mazé raikkúm. Hoto boror tokka, mogor añára éddur tokka ónor fore yó kintu añára ki gorír óde, ónor fore zodi onoráttu ocánti laiggé dé óile maf goríba, kiyá aññí iín onorár bálailla bóliyoré hoóidde. Kiyá añára akser buzí de dhabalor mazé bol maille bek aiyé dé thík, mogor añára honó yián hoói fari né. Dhabalor bol íba zodi añárár gat aiyé dé óile kiyólla, yá yó éilla. Aññí zodi loidde óile añáttu diya foribó. Maa bafe zodi fuaindáindóre bola zuri luwa badde óile, luwa cíkadde óile, thaimor mazé dahá zaibó dé ítarattú diya foribó. Ítarattú diya foribó dé súlar mazé kintu maa baf duniyair mazé notáiboi. Tóile fuain dóre ekkán dukkór rasta toiyar goríyoré duniyaittú giyói fán óibo yá.